Hujan mengguyur kota Kendari, omset penjualan kelapa muda turun hingga 3 kali lipat. Berikut laporan selengkapnya. Es kelapa muda yang merupakan sajian pelepas dahaga dalam beberapa waktu ke depan sepertinya akan sepi peminat, dikarenakan akan masuknya musim penghujan. Beberapa pedagang es kelapa muda yang berada di sekitaran Bundaran Tapal Kuda mengalami penurunan pendapatan, seperti pengakuan Ibu Ulfi, pemilik salah satu usaha kelapa muda. Ia mengaku, pendapatan sebelum masuk musim penghujan, ia bisa mendapatkan sekitar 1 juta rupiah per harinya. Namun memasuki musim hujan, ia mendapatkan penurunan hingga 3 kali lipat. Omset per harinya berapa bisa dapat, Bu? Ya, Untuk kemarin masih musim kemarau. ya lumayan juga kalau karena kita itu kami jual bukan hanya siang, punya sampai malam. Per harinya bisa dapat berapa? Ya kadang 700, kadang hampir 1 juta. Untuk per harinya itu. Ya. Pedagang lainnya, yaitu Ibu Waodia Lambe, menambahkan bahwa memasuki musim hujan, peminat es kelapa muda sangat berkurang. Untuk perbedaan memasuki musim hujan ini bagaimana, Bu? Itu jauh beda. Kalau panas lumayan. Tapi kalau hujan mungkin Dari Kendari, tim Sultra Lain mengabarkan.